nĩwakosoa vanene atongoi ala maendee kũvĩngĩĩsa ngwatanĩo ya silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ na ĩla ya katĩ kũete maendeeo kwĩ mwene nthĩ. Aineenea kũya sivitalĩnĩ wa Kyaũme wadinĩ ya Tala ĩtina wa kũvingũa nyũmba ya mwaitũ kũtethekea ũndũ ũmwe na kũthũima mĩlatĩ kĩvathũkany'o ya maendeeo. Wavinya nĩwaweta kana nũkũendeea kũkwata mbau mawalany'o ala maumĩte silikalĩnĩ ya katĩ na me ungu wa kaũnti ya Masakũ ta kĩw'ũ ũneeni wake ũikwatwa mbau nĩ mũnini wake Francis Mwangangi, ũla wakanie amwe ma ayumbe kaũntinĩ ya Masakũ ala meũvũavũany'a mwene nthĩ ĩũlũ wa mĩlatĩ ĩla yĩendee kaũntinĩ ĩĩ. Boniface. Ndeti yaweta kana ve amwe atongoi maendee na ũlikĩla ngwatanĩo katĩ wa silikalĩ ya katĩ na ya kaũnti ya Masakũ kũthengeesya mĩlatĩ kwĩ mwene nthĩ, yĩvo mĩlatĩ ya kĩw'ũ ĩla ĩlete ĩthĩwa ĩunĩko mũnene kwĩ ene nthĩ kaũntinĩ ĩno. I am just telling them, please, there is what the county government does with the national government. Stop poking your noses where you should not be. Ekai ũlikanga kũla kũte kwenyu. Na ekai ũlikĩla projects sya county government na national government. To yu ndimatavya ndiũthũkũma kĩw'ũ kya Masinga nĩ na Tana Athi. Nũndũ tienda tũminĩe tũkwate ĩla tunnel itũ ithyĩ tĩnengane kyaũ kĩw'ũ va Masinga. Nũmbelewa? Eh? Na nĩmokaa makatũkũlya, ona mayenda kwĩka kĩndũ, nĩmokaa makatũkũlya, "Ĩ, mwenda mwĩke va?" Masoko, na aliko mambĩie, "Mama, nĩtwenda kwaka masoko Machakos County. Tũnengei valũa wa vala wenda kwakwa masoko." Namanenga masoko mbee wa 20. Already nĩmambakie masoko vakuvĩ 14 kana 15. Yu mendaa ndikanengane. He, nĩ mũĩ, ona inyu mũyĩ va koti. Lakini nakwa nĩenda ũmatavya, nye kĩlasi kyakwa ti kyenyu. Ekai, ekanai nakwa. Vai vandũ meuma. Nĩtakwatĩanĩe. Maekane na kyaũ? Nakwa. Mathũkũme. Ala malonza, ngatelema ninyw'e. Nĩtakwatĩanĩa. Ala malonza ngatelema, ona ngoka ĩsembete ngamũkũlya kwa ndavya imwe nĩ kyaũ ninyw'e. Aendeea na ũweta kana kwĩsĩla katibanĩ ka nthĩ ya Kenya, no nginya silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ kana silikalĩ sya mũtio kũkwatĩana na silikalĩ ya katĩ. Na we ndesa kwathũkĩa kana kũvĩngĩĩsa mĩlatĩ ĩla yumĩte kwa silikalĩ ya katĩ kana kũmĩsiĩa kũlika kaũntinĩ ya Masakũ. So I don't see why people are getting agitated while I do not have a problem working with the current government. The constitution is very clear. The county government must work in collaboration with the national government. That is the constitution of Kenya. And as a law-abiding citizen, I must work with the national government. Wakiniambia tuko na hii pesa, tunataka kufanyia hivi, tutafutie shamba, it is my work niwatafutie shamba, waende watufanyie, na wakimaliza project iturudie. Why? I don't understand why some people wako na utoto mwingi sana. I look at this as being very childish. It's very childish. Kuna projects zingine huku hazikumaliziwa, na pesa ya mwananchi imefanya nini? Imewekwa hapo. Hebu niwaulize, itakuwaje mimi kama mtu ako na akili timamu niwache mahali imewekwa 30, 20, 50 million, niwache hiyo pesa ipotee badala ya kuchukua hiyo project nimalizie? Si ni muhimu nichukue nimalizie? Si ilikuwa inajengewa mwananchi? Andũ aa ndyĩsĩ meĩsilya ata, ndyĩsĩ akili syoo syĩsilya ata. Nĩ kumana na kĩĩ vala wenda atongoi onthe ĩlembetanĩ ya Ũkamba, na mũno vaa kaũntinĩ ya Masakũ, kũvĩtana na ũteti ũte na ũtethyo kwĩ mwene nthĩ, kũkwatĩanĩa vamwe kũsukuma mĩlati kana kwosa kĩla kĩtonya kũtethya mwene nthĩ kuma silikalĩnĩ ya katĩ vate ngusanĩsyo. Wachaneni na siasa duni. Ekanei na siasa duni. Tafadhali, kĩla kyonthe kĩkũka Masakũ nĩ kitũ. Na nĩenda ũmũtavya nesa, mwew'e ngũsaũvya lelũ, endai mwĩtye itanda. I want to ask national government, please, just the way we are as counties, let us stick to our constitutional mandate. Water is devolved. Some sections of roads are devolved. Governor is in charge of health. All these devolved functions, please, national government, do your mandate. You have enormous work that you can do. Sioni na sielewi ni kwa nini mbunge wa hapa, wale watu wametumwa hapa, huyu mtu ya hapa chini, inaitwa nini hapa chini, tukipita Kangundo hapo chini, hiyo mtu sijui tumeenda, gavana ameenda mradi ingine, and she was invited to go there, kwa sababu Huo mradi ukiisha, utapeana maji hapa Matungulu na upeane maji Mwala. Na ikiisha huo mradi, unakuja kwa gavana. Huo mradi ulichorwa, ukafanyiwa kila kitu na county. It is only funding that has come from national government. Lakini wakimalizana nayo, wanapatia gavana Wavinya. Mũtongoi TV, kuma Tala Matungulu, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee, mbee wa mwaka ũmwe mũvĩtu, sivitalĩ wa Kambu sub-kauntinĩ ya Kibwezi waĩ katĩkatĩ wa maũneeni me na woo kuma kwa ene nthĩ kumana na ũiiti wĩ na maweku mũno kwa amwaitũ ala matethekaa na syana. Ũthatu mwingĩ ũyumĩla mũno ĩtina wa amwaitũ elĩ kwasya mathayũ ĩvindanĩ ya kũtetheka mwakanĩ mũvĩtu, ĩtambya yĩla yothootheie amwe ma amwaitũ masakũa masivitalĩ angĩ kũtethekea kw'o. O na ũu wĩ o vo, maũndũ ma ũiiti wa sivitalĩnĩ ũsu meoneka mambĩĩsye kwosa mũkondo ũngĩ wĩ kĩvathũkany'o. Amwaitũ ala mekwenda kũtetheka yu mayambĩĩsya kwonany'a mũĩkĩĩo na sivitalĩ ũsu, wonany'o wa kĩwongeleku wa namba ya amwaitũ ala mambĩĩisye kũtethekea vo ĩsianĩw'e na ĩvinda ĩvĩtu, vala kwa ĩvinda ya mbee vakũsĩĩe ungu wa amwaitũ 30 maitetheka vo ĩlungunĩ ya mwei ũmwe. Mũlei Mũlinge nũkũtũelesya. Wonany'o wa thĩna ũũ wa ũiiti wĩ na maweku wa amwaitũ ala meũtetheka mwaka ũmwe mũvĩtu waĩ kũoleka kwa namba ya amwaitũ ĩla yatethekea sivitalĩnĩ ũũ wa Kambu. Vala namba ĩĩ yaĩ ĩnatheea ungu wa amwaitũ 30 kwa mwei ũmwe, ĩndĩ yu namba ĩĩ ĩvikĩte amwaitũ 90 na kwambata kwa mwei ũmwe. Kĩndũ kĩla maovisa ma ũiiti meweta amwaitũ nĩmaendee kũkwata mũĩkĩĩo na sivitalĩ ũũ wa Kambu. Kwa sasa, our target per month inakuwa ni 69 deliveries, lakini kwa huu muda tumekuwa tukipata zaidi ya 69. Kwa mwezi uliopita tulipata kina mama 94, na kama hospitali pia tumeweka target zetu kwamba kuanzia mwezi ujao na kuendelea mbele tuweze kupata kina mama zaidi ya 100. Ni jambo la kufurahisha sana, hasa kwa wahudumu wa afya, kwamba unapokea mama akiwa mjamzito na unawasaidia kwa njia either ajifungue kawaida ama pia kwa ile cesarean section, na aweze enda nyumbani akiwa na mtoto ambaye ako imara. Ni jambo la kufurahisha sana kwa madaktari. Katĩ wa ala matongoesye ũalyũku nĩ manesi na esĩkya ala mathũkũmaa kĩla mũthenya wodinĩ sya sivitalĩ ũũ. Safari ya mama mjamzito tunaianza kabla hajaubeba ule ujauzito. Kuna ile tunaita preconception care. Kwa hivyo tunawaongelesha wamama na kuwaelimisha ya kwamba wanafaa kujitayarishia kubeba mimba kwa njia tofauti tofauti kama lishe bora. Pia tunawapea zile dawa zenye ziko na madini ya iron, wanaanza kuzimeza kabla hawajabeba mimba. Kĩkw'ũ kya amwaitũ ma mũthya elĩ ala matiwe nĩ thayũ mwaka ũmwe mũvĩtu ĩtina wa kũtethekea sivitalĩnĩ ũũ kyaumaniwe na kwasya nthakame mbingĩ ĩtina wa kũtetheka. Kĩndũ kĩla maovisa ma ũiiti mekĩte vitili kũkitana nakyo nthĩnĩ wa ĩlungu yĩĩ ya mwaka ũmwe na kũkĩsinda. Kila Alhamisi in Makueni County huwa tunakuwa na mikutano ya kuangalia mambo ya afya ya wamama na watoto. Kuanzia jana saa 1 mpaka saa 3 asubuhi huwa ni mkutano. Next week saa 1 mpaka saa 3 mkutano mwingine. Hiyo mikakati huwa inatusaidia sisi kama madaktari. Kuna program tunaita MPDSR na kuna hii pia ambayo tunaita Ewene, ambayo inasaidia wamama upate hatupotezi maisha katika mahospitali yetu. So sisi tumekuwa tukijitahidi kama kaunti ya Makueni ku make sure that tunahamasisha watu waje hospitali kwa wingi, waje hospitali mapema, kwa sababu wakichelewa, then inakuwa shida even kwetu kama madaktari. Unapata kuna mambo mengine ambayo hatuwezi simamia. O na ũu wĩ vo, wongeleku wa namba ya amwaitũ kũtethekea sivitalĩnĩ ũũ nĩ kĩlungu kya ũkũsĩ ũũ wa ũsindi. Ũkũsĩ wa mwaitũ ũũ wĩ kĩlungu kĩngĩ. Una siku tatu, nilipokuja hapa nilisaidika, nikapata mtoto wangu vyema, na pia mimi nikahudumiwa vyema. Nina furaha. Na pia naendelea vizuri na mtoto, afya zetu ziko sawa, mankuli hapa ni mazuri, kila kitu iko sawa. Wakati nahitaji daktari alikuwa anakuja kwa muda, ndio maana hata siku ya leo naelekea nyumbani. Mtoto wangu ako poa, alihudumiwa vizuri, hata sasa tunaendelea vizuri. Na hii ndo hospitali yangu iko karibu, iko poa. Even though I had issues with SHA registration and payment of bills, they gave out their services freely unto me. And I'm so grateful for that. I'm happy that I got what I was expecting and they didn't disappoint me. Mũtongoi TV kuma Kambu, Kibwezi, Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Tũisonga na mbee, sivitalĩ mũnene wa Kenyatta University and Teaching Referral Hospital nũkwĩthĩwa ũitwaĩsya ũiiti wĩ mwanya wa matũ kũĩkĩĩthya awau ma thĩna wa matũ na mũno tũũkenge nĩmatetheka na kwaĩlya mbeange ũiiti wa matũ vaa nthĩ ya Kenya. Minista mũvĩanĩ wa ũiiti Aden Duale aineena kavindanĩ ka kwambĩĩw'a kwa walany'o ũũ sivitalĩnĩ ũũ nĩwaweta kana walany'o ũũ ũkatetheesya kũmanyĩka tene kwa ũwau wa matũ na thĩna wa kwĩw'a na kũkwata ũiiti ũla waĩlĩte mbee wa thĩna ũũ kũtw'ĩka mũkuo kwĩ mwene nthĩ. Hosea. Minista mũvĩanĩ wa ũiiti Aden Duale aineena kavindanĩ ka kwambĩĩw'a kwa walany'o ũũ sivitalĩnĩ wa Kenyatta University and Teaching Referral, nĩwaweta kana ũtalo mũnene wa ene nthĩ vaa Kenya nĩmathĩnaw'a nĩ thĩna wa matũ ĩla walea kũmanyĩka tene na kũkwata ũiiti. Aiweta kana walany'o ũũ nĩũtetheesya makili ma ene nthĩ ala me na thĩna ũũ. I had the privilege of launching a very important exercise, important to a section of our society, the ear and the hearing initiatives here at KUTRH. And it demonstrates how research, innovation, and strategic partnership, when they come together, they close the long-standing gaps in healthcare delivery. Hearing loss affects more than 1 million Kenyans, and if left undetected, it can have very lifelong consequences for communication, for education, and for social inclusion. O wĩ o vo, Duale aiweta kana sivitalĩ ũũ nĩw'o wa mbee vaa nthĩ ya Kenya kũkwata walany'o wa nzĩa sya matukũ aa kũthima na kũiita ũwau wa matũ kwĩ syana nini kana tũũkenge. Aiweta kana kĩĩ nĩkĩũtetheesya kũiita syana ila isyaawa na thĩna ũũ. We have taken a greater step towards, you know, creating a general support for the Hear the World Foundation. KUTRH will establish the first of its kind in our country structured universal newborn hearing screening service within the public health system, that our newborns in the first month, the third month, and by the sixth month of that newborn, early detection, early screening has been done. Nake ovisaa mũnene sivitalĩnĩ ũũ, Doctor Zainab Ngura, aiweta kana nĩmeũkwatĩanĩa na mũvĩa wa ũiiti kũĩkĩĩthya kana walany'o ũũ nĩwathũkũma na kũtethya awau aingĩ ma ũwau wa matũ vaa nthĩ ya Kenya. We have participated in various school screening program, and as highlighted, we've been able to reach over 9,000 children. We are able to fit 109 hearing aids, and we will walk this journey together with our leadership in the ministry and our partners as we've done. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi. Loud ama kidogo? Ngwatanĩo ya andĩki ma maũvoo kauntinĩ ya Mombasa, ungu wa mwavuli wa Mombasa Press Club yĩ mwamba na Athletics Media, nĩmavingũa ĩseso ya kũmatuva andĩki ma maũvoo Media Awards 2026 kwĩsĩla nzĩa 25 ila siũkonya ũkũni wa visa, ũtangaasi, wosi wa video, na kũandĩka maũvoo meũmũkonya mwene nthĩ. Ngavana wa kaunti ya Mombasa, Abdul Swamad Sharif Nassir, aineena kavindanĩ kala wavikya ũvikie kyathĩnĩ kĩu, nĩ ũkathĩĩie vanene mũvango ũũ, aiweta ta ĩvuso yĩ mwanya ya kũtangaasa maũndũ meũkonya ũtongoi na wĩana wa nthĩ ya Kenya, vala wathingĩlĩĩla kũatĩĩwa kwa mĩao na kũlivoti kwa wĩthĩanu. Angelina. Masindano aa na ala makethĩwa maikonya andĩki ma maũvoo na ala matũmĩaa mĩtandao kwĩyũkĩlya kĩũkwati kana content creators, wĩthĩwa wĩmanza asindi ala mena ũtũĩka kwĩsĩla iwango 25 sya kũlivoti, kũkũna visa, kwosa video, ũtangaasi, katĩ wa ingĩ, ĩseso yĩla yĩvanĩĩte kũtambũa inengo na ũtũĩka. And at times, we tend for speed rather than accuracy. We need to go back now more than ever to the basic timeless principles on journalism. And that is, one, the issue of accuracy, two, have we verified, three, what is the context of what it is that we're reporting on our platforms. And this will be able to nurture the young generation that need to be applauded on this field and the industry that all of you have been able to cherish. Kwĩsĩla ngwatanĩo ya andĩki ma maũvoo kauntinĩ ya Mombasa, ungu wa mwavuli wa Mombasa Press Club, yĩ mwamba na Giltix Media, yu andĩki ma maũvoo methĩwe maikwata ĩvuso yĩ mwanya ya kwonany'a inengo syoo na ũtũĩka vala yu makũlw'a kũkwatĩĩa vanene kũlivoti maũndũ ma kũsangĩa wĩana wa nthĩ ya Kenya kwa nzĩa sya umĩlu na ũw'o vate kweekea ngalĩko ĩmwe. Wanahabari waheshimike, kazi yetu iheshimike, wala hatutakubali kudunishwa, maana msimu wa kisiasa umeingia hivi sasa. Tuko na watoto tunalisha, tuko na familia, na usalama wetu vile vile tunataka udumishwe. Na nawahakikishia, kama msemaji wa serikali, kama naibu msemaji wa serikali, sisi tunaheshimu taaluma ya wanahabari. We will work with you, we will protect you, and that is why we are so concerned when we see that watu wanakiuka ethics, mipangilio, sheria za wanahabari kwa manufaa yao binafsi, wakisingizia kwamba ni sekta ya wanahabari. Iwapo tungekuwa hatukuheshimu taaluma yetu ya wanahabari, sisi wengine tungekuwa hatuko hapa. Masindano aa yu methĩwa maitwaĩĩsw'a kwa ilungu kĩvathũkany'o vala mwei wa mũonza na wa nyanya ikwĩthĩwa ne ya kumya submissions na kũthũimwa kwa livoti na ũkũni wa kura mweinĩ wa 10. Ĩngĩ yu vakeethĩwa na ĩkomano yĩ mwanya ya kũneenesya AI na ũtũmĩi wa mĩtandao vala kũnenganwa kwa mĩthĩnzĩo ĩĩ kana kũmatambũa asindi kũkatwaĩwa mweinĩ wa 11. Today, media is a classroom, a marketplace, a protest sign, and a lifeline. Communication is the bridge that carries truth, culture, and community across all of it. In an age of numbers and AI, the work of ethical journalism, editors, creators, and communicators is more critical than ever. You are the ones who ask the second question. Very. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Kambuni wa mũkwamũkanĩlya wa Safaricom nũtwaisye ĩseso ya mĩthenya ĩtatũ kana Safaricom Bonanza ya kũmanyĩthya na kũthuthya ene nthĩ kũthooa na kũtũmĩa simũ katĩ wa syĩndũ ingĩ sya kambuni ũũ. Aineena na Mũtongoi TV, ovisa ũla ũũngamĩe maũndũ ma ũtandĩthya kambuninĩ ũũ Masakũ, Lydia Mulandi, nĩwaweta kana ĩseso yĩĩ yĩendeea nginya wathanthatũ ũkĩte, vala wenda ene nthĩ kũĩkĩĩthya kana nĩmeyumĩlya matukanĩ ma Safaricom kũthooa simũ na kũkwata ũtethyo w'onthe ĩũlũ wa ũthũkũmi wa kambuni ũũ. Carol. Ĩseso yĩla ĩkwĩthĩwa yĩitwaĩwa kwa ĩvinda ya mĩthenya ĩtatũ vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩ kambuni wa Safaricom wĩ ngwatanĩo na makambuni angĩ ma kũthoosya syĩndũ nĩ kana kũmavikĩa na kũmathooesya ene nthĩ syĩndũ ila sitonya kũmatethya mĩkalĩlenĩ yoo ya kĩla mũthenya. Aineena na vilingi wa maũvoo, ũmwe wa atetheesya ma maendeeo ma viasala kana Trade Development Representative wa Safaricom Masakũ, Lydia Mulandi, nĩwaelesya imwe sya syĩndũ ila mekwĩthĩwa maimateea ene nthĩ syĩvo simũ sya moko, kaadi sya simũ, mashini sya Wi-Fi na syĩndũ ingĩ mbingĩ. Ũmũnthĩ twĩna ĩla twĩtaa bonanza ya Safaricom, na twĩna simũ sya lipa mdogo mdogo ila twĩ nasyo sya vaa. Twĩna yitũ ĩla ya Neon Ultra, ĩla ũĩvaa silingi 55, wamba kwĩva deposit ya 1000, alafu ũyĩva 55 kĩla mũthenya. Na pia twĩna ii sya our partners, ũla twĩna Onphone, Delight, twĩna M-Kopa, na twĩna pia Mogo. O yĩngĩ nĩwaweta kana nĩmekwĩthĩwa maimanyĩthya ene nthĩ ĩũlũ wa kũtũmĩa One App ya Safaricom, ĩla ĩkũmatetheesya kwĩka syĩndũ syonthe vandũ vamwe ta kũtũma mbesa, kũĩva syĩndũ ndukanĩ, viasalanĩ, na kũthooa credit, na ĩndĩ kũnengane simũ sya 4G ila sikwĩthĩwa syĩimatetheesya nĩ kana maikavĩtwe nĩ maũndũ ala mekĩawa katĩ wa mĩtandao ya mĩkũmũkanĩlye. Isu nĩyo tũũmea maume kwa 3G, wĩsa kwĩthĩa mtandao ndũũvĩtwa ĩ syĩndũ imwe. Wĩsa kwĩthĩa ona andũ mena syĩndũ mekwasya na kũya mĩtandaonĩ, ndũũvĩtwa. One App nĩ ĩla yakombainĩie My Safaricom app na M-Pesa app. Wĩsa kwĩthĩa syonthe ikombainĩĩtwe katika One App, ĩla tũũmĩta One App. Wĩsa kwĩthĩa ona no wĩke any transaction ũndũ ũkwenda. Twĩneena na amwe ma athooa na athoosya ma syĩndũ ala methaa me ngwatanĩo na kambuni wa Safaricom, Irene Nduku, ũla ũthũkũmaa na D-Light, nĩwaelesya kana nĩmeyumĩtye ũndũ vaĩlĩte kũĩkĩĩthya nĩmamũteea mwene nthĩ syĩndũ ila nzeo na sitonya kũmina ĩvinda yĩasa syĩtũmĩka, o wĩvo mwanya wa kũĩvĩa mbola kana lipa mdogo mdogo kwa simũ, laptops, solar na TV. Tũpatinĩte na Safaricom kũmũetea products sya kulipa mdogo mdogo. Twĩna aina mbingĩ ya products. Twĩna simũ, twĩna laptops, twĩna solar. Nĩnĩsĩ mũtwĩsĩ mũno nũndũ wa solar, so nĩtwongelete maũndũ maingĩ. So, wothe wa products sitũ every day nĩtwĩmbaa na after sale service. So kĩndũ kyathũka, wĩna vandũ ũtonya kwĩka ata, kũtwaa kĩkaseũvw'a o ũilyĩ vau na kĩisyoka. Nake Vincent Kyama, ũmwe wa athoosya ma syĩndũ kuma Image Connection, nĩwaumya wĩtano kũla kwĩ ene nthĩ nĩ kana mavike ĩemanĩ yoo na kũkwata simũ sya mĩthemba yonthe na mashini sya Wi-Fi, aiweta ta meũta na thooa wa nthĩ kana ofa. Na ũmũnthĩ ũũ na mũthenya wa bonanza, tũnengane simũ mĩthemba yonthe kuma sya Safaricom, ila syĩtawa Neon Smart 2, kwa mbesa nini vyũ, ila nĩ 2900 na silingi 99. Na pia nĩtũtesaa router sya Safaricom, ila syĩ na packages nini, internet ũkethĩa nĩkwete kĩla vandũ. Simũ syonthe tũnenganae na cash na lipa polepole. Lipa polepole yitũ yambĩaa na deposit o nini ya 1000, na ĩla nĩ simũ ya Neon Ultra, na ũkaĩvĩaa silingi 55 kĩla mũthenya. O kavindanĩ kau, nake Caroline Ndila kuma kwa Headworld nĩwaumya wĩtano kwa ene nthĩ mekatate kũyĩwa nĩ andũ maimakengane ma kambuni wa Safaricom, ĩndĩ nĩmaĩlĩte kũkũlya na kũvika ndukanĩ sya Safaricom ila syĩ vakuvĩ na mawĩkalo moo, nĩ kana matonye kũtetheew'a kana kũkwata maelesyo mbeange ĩũlũ wa kĩndũ kĩla meĩthĩwa mayenda kũthooa, o na ethĩwa nĩ kaadi sya simũ. Customer, wĩthĩe andũ aingĩ mekũya nza mebrandĩte Safaricom, lakini nĩ kenda ũmanye wĩ kwa dealer, ũka kwa nduka ithi syandĩkĩtwe Safaricom, ũkethĩa ũtatonya ũvika Masakũ ũmũnthĩ, twĩ kĩla vandũ. Ndũkesa kwasya vai Safaricom, atĩ wĩ vaasa na Safaricom. Twĩ kĩla vandũ. Ndilivotea vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩ Caro wa Mũnyoki. Nthĩ ya Kenya na Italy nĩsyĩkĩa wĩw'ano wa maũndũ ma nthama kana migration and mobility, ĩseso yĩla yavingũa ĩvuso yeũ ya ngwatanĩo katĩ wa nthĩ ilĩ. Ĩseso yĩĩ yĩthĩwa yĩ ya ũunĩko mũnene katĩ wa ene nthĩ ma Kenya na Italy. Ĩseso yĩĩ na ĩla ĩkũsĩĩwe nĩ minista wa maũndũ ma nthĩ sya nza vaa Kenya, Musalia Mudavadi, na minista wa ũsesei wa nthĩnĩ wa nthĩ ya Italy ĩtonyethye silikalĩ sya nthĩ ii ilĩ kũthũkũma vamwe maũndũnĩ ma kũnengane athũkũmi, kwaĩlya ũtũĩka wa athũkũmi o vamwe na kũmasũvĩa. Onesmus. Silikalĩ ya nthĩ ya Kenya na ĩla ya Italia nĩsyekĩa saii wa mawĩtĩkĩlano ĩũlũ wa ndambũka sya nthĩ isu kũthamĩa kwa ene nthĩ nthĩ isu, kĩndũ kĩla kĩlengete kũkĩlya ngwatanĩo ya nthĩ isu ĩũlũ wa kũkĩlya atandĩthya, ũsesei wa atandĩthya ala meũtwaĩĩsya ũtandĩthya kana meũtambũka ku. Mawĩtĩkĩlano asu meekĩwa saii mũsyĩnĩ wa Ilovi vala metongoew'e nĩ waziri wa nthĩ ĩsu ya Italia, Matteo Piadosi. Kenya and Italy have a very strong and enduring partnership. And the recent high-level visits of the President of Italy to Kenya and the recent visit to Italy by President Ruto are very significant. Kwĩsĩla mawĩtĩkĩlano asu, nthĩ ya Kenya na ya Italia nĩkwĩkĩĩthya nĩkwĩthwa na myanya ya mawĩa kwĩ Akenya ala me nthĩ isu, kũkĩlya mavundĩsyo ma ũtũĩka na kwĩkĩĩthya aki na ũendeu wa ũtandĩthya ala meũthamĩĩa na kũtwaĩĩsya ũtandĩthya nthĩ isu matwaĩĩsye ũtandĩthya wĩna ũsesei. Today, we are happy that a very critical step has been made of signing the letter of intent with the Minister for Interior in Kenya and the invitation to follow up with a more elaborate instrument in Italy. Aineena ĩtina wa kĩkalo kĩu, Mudavadi nĩwasya kana Kenya ĩlengete kũĩkĩĩthya ngwatanĩo na nthĩ ĩsu, vala waweta kana sekta ingĩ nĩithũkĩana kũnĩka ĩvala ya ũtandĩthya, uwekezaji, kĩsomo, nishati, teknolojia na ĩla ya ũtalii. Very keen to collaborate in all other spheres, business, investments in various sectors, energy, technology, and also the long-standing partnership around the aerospace, which Kenya and Italy have shared for many years. And I am indeed very happy to note that the government of Italy wishes to help in building capacity for Kenya in this space. Minista wa nthĩ ĩsu Matteo e vaa nthĩ ya Kenya kwa ndambũka yake ya mbee ya rasmi na ĩla ĩkũneenesya maũndũnĩ asu ma ũtandĩthya vala vevikĩte atongoi angĩ kuma nthĩ ingĩ. Chance to forge our bilateral cooperation with the adoption of the Action Plan 2026-2029, especially on themes of security and migration management. Temi sui quali, e non solo su questi, nel recente G7 di Evian i nostri due paesi hanno fatto registrare una totale convergenza di opinioni. And these issues were also at the center of the important declaration adopted in the recent G7 in Evian, which has also been a testimony of a convergence of opinions. Io sono molto contento che questa mia visita sia stata molto proficua anche dal punto di vista degli atti che abbiamo adottato. Poco fa ho sottoscritto col collega ministro degli interni una lettera di intenti che costituisce un tassello importante della nostra cooperazione già tuttora molto proficua. Nĩlivota vilingi wa maũvoo nĩ Onesmus Kyalo. Na nĩ mũsyaĩĩsya vau nĩtwavika mũthya wa vilingi wa maũvoo kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Ĩtina ĩvinda ĩte ĩasa nĩtũkũka na ũkunĩkĩli wa mathangũ.